Asu asu ngatum pen DGC principal aphan kachitong dang. Vocational মহাবিদ্যালয় খেলপথাৰখন Ingdeng krehini KSA Boklia District Committee kung saya mai kangni. Sarupathar constituency ke parlo sangti hidialong Chief Minister Akihai Sarbananda Sonowal Nakahumri. Kardom pini prime tama birdalong pen nili sami promila timungpi non birdang pen arjuponik tha. KSA Boklia District Committee atumpen phaikuni ni phai inkora troxi arni Fuloni Hamlen Club asa hemalong Karbi Student Association ingdeng krehini kungsin sai mai kangni pon. Labang somai kecheng pon por phai kreisira achi timpen KSA lama Bukulia District Maipu Birsing ingti pen japonsi KSA lama pangjar pon lapen api KNCA GS Protima inghipi pen japonsi Karlitang KSA keja atumaphan chikimo asai dengpon labang somai long kepachun ponji aphan mai keja ponabang Bukulia District Committee Maipu Birsing Tokbi mai long alhi kache tongdun lake Barim Ruby Kumar Phangcho GS KNCA Protima inghipi HSDC GS Lichan Ingleng Maipu AICC TTU Samson Kiling KSACC Maipu Simeon Rongphar KSACC Kongchunbang Thomson Rongpi Lapen kaprek atum chetongdunsi mai RDP dun labang so mai long Bukulia District Committee KSA long ong dungatum arpuki jodahut puthot akimi Maipu Birsing ingti lapen Kongchunbang Raju Ronghang atumaphan ingwaipon bang nang lepet penjenglok itu renga barsai ka penjenglok sun surya hin na menon karbeng long ora tunun gisung porsto nasi labang so kisung men ke jok pon thuji aphan lapen ke nituma kiman article 2 eteng men hepre ke polong hundi je phan labang so ko song anse ke pangtang hundi je phan dum karbo choda song hin pen jakong machi pharang ko je phan si pin labang so mailong itu alam rai deng HPYA Maipu enjoy this open athe production pen kabonda pon malomso akai pu lam arjan impu pipon bangso mailong lichan ingling pen panjing jepon KSA laki isi ajakong ke thenai atum kedamtang aningkan KSA puaphan sorkar atum lapen kaprek akhai atum sitami kapheri dopon bontela su KSA ajakong thiu pojok National Political Party atum angbong nang chidok dunajok KSA nang thakda lakin non keman inglong pho KSA pu ka chekrong atum henlo latum henlo KSA binong pu chekrong bonta latum ki konatma ruling la so party along si dodonji Congress le hai pulotangte Congress along non BJP hai long BJP along dodonil loputa jongpon lapen APHLC asong je ai kathar aphanta jongpon latum henlo khai lapen rat aphan pamang huatum puta arbokpon six sedel amen pen rat aphan kachong thui puta jongpon Puthat BJP Sarkar aphan chokchipu arbokpon athe non puanta riso ejang aphan woreng abar sai kipipon abe kusi jongpon kedamtang CPI ML chari bomahut akejoy pensi woreng abar sai sitami pipon bonta non ki akejoy kalisi woreng abar sai claim ji pulutangti ke nam dunang ji pusi BJP asong aphan akoy pipon KNCA GS Protima inghipi pen mailong lam ke jaipon laki KSA pute ahok ke claim ke dam abang nangji lapen khe ki sungalong arjab dun thip nangji lapen che don dun thip nangji lapen hemprek ke hangalong ansusi jesong gun nangji putima inghipi pen ke jongpon Congress lapen BJP aphan arbok pon athi BJP lapen Congress atum hemprek wanji pu rat aphan kipamang hupon athi latum ki amen chot hemprek kwalam ki latumalong lamdon kachetok ta ave lasilatum ki rat aphan pamang hu aphan chot pusi akoy pipon KSA ansusi kapang tang ponji aphan chingki chethan lapen karbia khai non akisunga nati wangbom lo ahoy nathu lapen woreng avarsai kelong dundelong lahai long kachesong ponji aphan lochalia song jakong chepherang ponji aphan lapen 244A ke pachun ponji aphan pusi bangso mailong chethan chimung pon pusi KSACC Maipu Simeon Rongphar pen ningje pon News Desk Report Karbi Daily News
Phaikoni ni phai inkora troxiar ni difu ru Samson sing inti Amir biri along arni kangsa por phai phalon pen Karlitang ru Samson sing inti asopo Karlitang ojoy sing inti aphan APHLC asong lapen thekser reseratum kachikimopon Labang so kachikimo ponalong APHLC Amaipu JI Qatar Kursing Timung Ritu Kramsapi Bikram Hanse APHLC Lamjai Sarpo Angtong Inti Qatar Lapen Rider Satum Lapen Jaka Samaipu Khorsing Teronta Chitongdun Lapen Ongdong Karbiara Tatum Chikimodun Labang so kachikimo ponlaki Milur Thorponsi Ru Samson Sing Inti Alamo JI Qatar Pen Jaipon Labang so ke Jayahud Samson Sing Inti Asumaratum non Kidubom Kiduk Tektik Ahem Arita Asap Savet Lapen Sakuri Kawita Do Lasilasa Natumapan Karbi Anglong Kipalong Tekang Abangpu Ahem Asora Tumapan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Mesenavarsai Council Long Pekpon Si Kimi Pusi Lam Tejai Lapen Konadni Rangerason Peklok Amat Ha Habit Toyplota Henu Council Arlo Pang Nilongasonti Mipigji Pusi Ningji Lapen Jaka Samaipu Tero na Sanghota Karbi Solangdo Kedoan Atum Hampang Asong Kedoan Atum KSA Penchenglo Political Kedoan Atum Langdam Pen Karbi Anglong Autonomous Council Apan Warsai Kipa Pekji Apan RD Dojot Alamte Karbi Anglong Autonomous Council Kangya Tumapan Pachini Damnangji Pusi Lam Tejai Lapen Jasemet ke Council Kangni Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atumsi Claim Nangji Puta Than On November 24, he is one of the sons of Samson Singh Ingti. Samson Singh Ingti hailed from Tika village in Karbi Anglong, and he established modern Karbi Anglong and NC Hills in 1951. After he passed away, of course, formally it was established, but it was he who is the founder of modern Karbi Anglong and NC Hills. We today gather here solemnly in memory of late Ojoy Singh Ingti. Long a founder Bulo, father of modern Karbi Anglong lo, architect of Karbi Anglong, modern Karbi Anglong lo, Samson Singh Ingti, Alangli Supo, TBC, Ojoy Singh Ingti, Arong Echebo Alam Karbi Long pe. Lasi Alangli Karjong, idas eternal peace along Patesang lo na, lapen ke our deepest condolences to the bereaved family. Neli pini arniason ninge kaya kapre ke ninge utai kelo kita etialam neli ka ninge kang tunga bangke litum celang damelo te we are very ungrateful. Lason si mandet. Amethang akai sacrifice death si litum karbiatum pane pangrum lo Samson Singh Ingti. Pangrum si litum pan Karbi Anglong evan pidekang lo. Alangli mahang ke doi se ka bangke Alangli Karbi Anglong Autonomous Council cari long le derlo sita Alangli sila kaduk kawe amang amun bang homan lau Karbi Anglong Karbi Arat ke doan apan along with compact area long esi administrative setup under ke wanja pan lapen ke Alangli le cari long le der sita litum council long lo lapen pinian sita me litum lawang so Autonomous Council NC ilitum awe sita me ningkan trok cab runner cab lo non la litum methang political right cholong thekan sita litum chelong dum lo sita litum ungrateful puneli budamadi magalain lo Samson Singh Ingti methang akai sacrifice that apisita alangli pan alangli sumar atum pan litum Karbi Anglong Autonomous Council kan kopisi ke claim meme ke do an mahala ponda ke claim theglong le der ason ampen chelang dam lo litum thei si pen masi ungrateful ke lahin lo ultum Karbi Anglong 10,434 square kilometer along le ke 1p Karbi Anglong ke 1p halabang so ke 1p asong lo Karbi dorbar halabang so dorbar amasi pinia hema ve rida ve along le ave amen anda ave lason si litum mande
Phaikonia Chiklo, ni Painkora Troxy Arni, East Karbi Anglong Sarupata Constituency Kaparlo, Sangti Hidialong, Assam Chief Minister Akihai, Sarbananda Sonowal, Nankahomri Lapen, Radamaipi Padopon. Labangso BJP Radamaipi Aphan Assam Chief Minister Akihai Sarbananda Sonowal Hanjanglangso Sport Association Kapatu Aklamalong Helicopter Pen Porpai Hinira Achitimalom Nangsunsi Maipi Along Palele Aprang Inghanlangso Along Mai Kipado Ahem Akimi Kikimponchi Aphan Long Isom Tekang Lasopen Api Alang Lihin Pen Hanjanglangso Depia Tovar National Highway 39 Arayalong Merihing 33 kV Anmate Thongke Braketom An Ajakong Kedo Merihing Kethakpon Ahemta Ingpupon CM Ahinpen Puthot Sangti Hidialong Model Residential School Kikimji Aphan Long E Sompontu Laso Penapi CM Lapen Karbiang Autonomous Council Kacharipon CEM Akihai Tuliram Ronghang HAD Minister Akihai Sumronghang MLA Dr. Numal Nomin EM Akihai Jagat Singh Intipen Chenglok Karbiang Autonomous Council Kacharipon EM Kedo Anatum Karbiang Autonomous Council Principal Secretary Karbianglong Along Aron Atang Kirim Lapen Kelangpon SP, DC, SDO, SDPO, Lapen Akapre Kepregatum, Maipi Along Policy, Maipi Padopon. Alangli, Lamthe Joyda Api, Karbiang Autonomous Council a CEM, Akihai Tulinam Ronghang Ahin Pensi Jaipon. Kijutsi Aluhi Sarpo Akihai CM Sarbanandal Sonowal Ahin Pensi Lamthe Jaipon. Alangli Hinpen, Aluhi Sarpo Lamthe Jaje Aprang. Karbianglong angkang mesen pen lapen thek serpen ahin anatu sai keklem kedampon thekapot aluhi sarpo ahin pen man pipon labangsu angbong ketok kelang kethegapot akihai onteron sai katiki kethega pharman akihai hemari tokbi kepathu ketheksar apharman akihai rajen rongpi lapen akapre gatum nong e lapen man peng chepalong dun hanjanglang sopen Jameson teron pen Trison lekthe Karbi Daily News Patumi Inkoira Troxy Arni Phaikonia Chiklo Asu Asonga Tumpen DGC Principal Akihai Nirab Kumar Sharma Phan Chetong Damsi Non 6 Semester Result Ajahagatum 00 Kewang Eraputhaksi Jingwai Jingsaidam Labangso Kachingwai Ponalong Akihai Sorjon Hanse Central Executive Member Ahinpen Jalin Ponsi Asu Klem Rapet Ari Sangho Tumpen Difu Government College Principal Aphan Chetong Dam Kachetong dam ng kok atheke ongdung DGC long kacharliatum 6 semester result kiklang ajahak students atum 0 si result nang lerok titi lasajok ki ongdung students atum sungpik anlo laso kaching waya hot principal ahinpen nang kethandun ke silchoro long technical issues dokok pusi lasi principal ahinpen puthot laso problem ke do tumaphan application form dengpon thu pusi lamchak nang chipidun Lapen non ke bangji matijong nipai isi ansi dengpon unchotpu lapen prapjin pen laso puthak patchunpon pupusi than lapen asu asong pen DGC kachali arisu ejanga tumaphan komat matsi lasona kisum ke doma prapjin pen aphom ke samit serak jephansi chuningri padupon Rukasan College Patuaklam Kaselam Kipang Viajok Volongkom Aji Ancholik Satro Hontarpen Kachesong Volongkom Aji Along Kido Rukasan College Patuaklam Mesenang Jipusi Kidam Tang Bosiga Chiklo Lak Phoke Batangka Nanglilo Ki Patuaklam Kimi Kia Phialamlo Along penke Ignaraji along penke swimming pool asonsi theklong Birta kiriblong atingke contractor abanga sai claim lesi tangka ke panglim jeep abitisi claim wrong Labangso along college principal pen ki claim ke damaron aloke volongkom aji asu atum pen hangpon Lasonsi bhomti arni college aklam along pen volongkom aji asu pen BJP Murdabad contractor aphan sai chi onangji lapen j ahompu atong kelengketer padu জুন মাহতে বকলিয়া ঘাটৰ যি একমাত্ৰ উচ্চ শিক্ষানুষ্ঠান ৰুকাসন মহাবিদ্যালয়ৰ খেলপথাৰখন উন্নয়নৰ বাবে 50 লক্ষ টকা আবণ্টন দিছিলে কিন্তু অতি পৰিতাপৰ বিষয় ঠিকাদাৰে কোনো কাম নকৰাকৈ খেলপথাৰখনৰ কাষতে পুখুৰী সৃষ্টি কৰি ইয়াৰ পৰা কিছু মাটি উঠাই পেলাই অধ্যক্ষ মহোদয়ৰ পৰা সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ প্ৰমাণপত্ৰ ল'ব বিচাৰিছে আমি বকলিয়াঘাট আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাই ইয়াত তীব্ৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ আৰু দুৰ্ভাগ্যজনক কথা যে এই ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ এজন MSC অধ্যক্ষ মহোদয়ক হেঁচা প্ৰয়োগ কৰিছে যে কাম সম্পূৰ্ণ হোৱাৰ প্ৰমাণপত্ৰ দিব লাগে বুলি আমি বকলিয়াঘাট আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাই আজি ইয়াৰ বিৰুদ্ধে তীব্ৰ গণতান্ত্ৰিক কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ পৰাই আমি অৱগত কৰিব বিচাৰোঁ যে বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক তেওঁলোকে অতি শীঘ্ৰে
কোনো দুৰ্নীতি নোহোৱাকৈ এই উচ্চ শিক্ষানুষ্ঠানখনৰ খেলপথাৰখন অতি শীঘ্ৰে নিৰ্মাণ কৰিব লাগে Piniadap kangsam porphainar ke papormolom kasa stadium geralong kedo karlitang khorsing terang amir birialong tim karbianglong akehai tuliram rohang pen janin ponsi ingdeng trokke pratrok karlitang khorsing terang aphan kachikimo pon aphitu khorsing terang memorial children park difalong sitami kachikimo asai padopon Labangso kachikimo asailong Karbiango Termas Council a CEM Tuliram Rohang EM MSc Lapen Karlitang Khorsing Terang Ahemasor Lapen Karbi Aratumta Chikimodun Labangso Amailaki Adabapor Molom Karlitang Khorsing Terang Akomlin Along Mir Alekpa Ipon Lapen Milur Sitame Thorpon Pensi Chikimopon Apitu Karlitang Khorsing Terang Akarjong Aphan Sining Apirthi Along Arna Marnik Along Kidodun Long Pami Jiaphan Adhorom Tinpen Arna Malam Thei Pahirpon Apitu CM Rohang Sanghopen Karlitang Khorsing Terang Akayalamo Than Pajirmi Pon Lapen Karbianglong District Kelong Waputhak Sitame Than Pon Lapen tu Karlitang Khorsing Terang Asopo Sitami CEM Atumaphan Piniason Son Karlitang Khorsing Terang Aphan Chikimo Padopon Lapen Karlitang Khorsing Terang Amen Pen Asona Sona Project Kedeng Aputha Kachuralam The Pajirmi Pon Lapen Mai Jute Pen Hirjir Kihir Asai Sitami Padopon Difu Pen Rajiv Rongpi Asai Hemalong Birtanang Pale Piniarni gang sama berdake lapon si kangton boriglo dome thakme kurang thu